Hvað titlagsar? Ég heiti Gylfi Konungur frá Svíþjóð og ég að fara til Valhjallar til að tjekka hvað góðir að segja út af því að þau eru bara að bulla eitthvað að þau eiga allt og eitthvað bla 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 og það var einhver gælla sem stal landinu mínu með einhverjum beljum í gær og það sem við ætlum að gera er við ætlum að taka þetta dulargeri ég ætla að segjast þetta ganglegri og ég ætla að komast að öllu leyndamálinu. Ok guys, við fórum í Valhöll, við máttum því miður ekki taka upp, það var eitthvað persónulegt dæmi. Við hittum ykkur 3 kónga, ég man ekki hvað þeir heita. Jú, ég veit alveg hvað þeir heita, þetta hár, jafnhár og þriðji. Og þeir sögðu mér allt jörðina. Núna ætlum við að fara að finna eitthvað fólk, bara þú veist, spurja þau, meikar þetta sens eða? Og síðan ætlum við að útskýra fyrir ykkur hvernig til dæmis sólin var til og allt svoleiðis. Meira á eftir. Ok, það sem við ætlum að gera núna er við ætlum að finna eitthvað fólk út á götunni eða út í móa og við ætlum að spyrja hvort að þau halda að þetta sé í alvörunni súla. Þarna er einhver. Daginn. Hæ? Heyrðu, ég var upp í Valhöll, trúðu því. What? Já. Ok. Og ég fór og ég spurði góðinn hvernig þau bjuggu til sólina, tungli og allt svoleiðis. Ef ég myndi segja við þig að sólin þannig er bara kona á vagni, myndið þú trúa því? Nei. Af hverju ekki? Það er bara eitthvað bull sko. Hvað heldur þú að sólin sé? Bara sólin sko. Góðan daginn. Hæ. Ég heiti Gylfi og ég var í Valhöll. Veistu hvað Valhöll er? Já, heyrðu, ég fór að spyrja góðinn hvernig jörðin var til. Hvernig heldur þú að jörðin hafi verið til? Ok, flott. Ég skal segja hvað góðinn sögðu. Góðinn sögðu, jörðin var búið til okkur risastóran kall. Bara skýin, það er heilinn hans, blóðið hans, það er bara hafið og allt svoleiðis. Trúið þú því? Það er ekki karl og konu? Nei, jörðin er karl. Ó, ok. Var eitthvað fleira? Nei. Ok, síðan ætlum við núna að fara í skemmtihornið og við ætlum að læra hvernig heimurinn var til. Meira á eftir. Jæja, nú erum við komin í skemmtihornið. Í skemmtihorninu ætlum við að fara aðeins yfir það sem við vorum að tala bara svona nánar. Og já, ég veit, við töluðum mjög dauft þetta í viðtölunum en við ætlum að fjalla það hvernig jörðin var til aðeins betur hérna. Það var risastór jötunn sem hét Ýmir. Ýmir var sem sagt bara stór, hann var eiginlega bara fyrstur. Óðinn og bræðurins Vilji og Víi drápu Ýmir og síðan mótuðu jörðina úr hlutum úr Ými. Og sem dæmi það þá má nefna að blóð Ýmis varð að höfum og vötnum bara út alla jörðina og síðan notuðu þeir beinin hans til þess að búa til berg og allt svoleiðis.
jafnvel kletti. Og síðan gerðu þeir grjót úr tönnunum og bara allt kladdið. Og síðan gerðu þeir himininn úr hausnum hans sem er svolítið áhugavert. Og síðan kemur að himninum og stjörnunum allt svoleiðis. Þeir gerðu það reyndar ekki úr ími. Þeir tóku neista úr múspelsheiminum og skvettu því út á heiminin og þannig urðu stjörnuna til. Og síðan voru skýin á heiminum líka búin til úr heilanum hans ímis. Þá komum við að degi og nótt. Nótt er sem sagt kona sem var mjög dimm og fögur. Hann Óðinn tók nótt og son hennar Dag og gaf þeim 2 hesta og 2 kærur. Og sann setti það á himnin og þá átti það að fara umhverfis jörðina og þaðan fór hringrásin á degi og nótt. Og síðan er sól og máni. Sól og máni er í rauninni bara son og dóttir einhvers jötuns sem að skýrði þau og sól og mána, en goðin voru ósátt með það, þannig þau bara settið á kerru og upp í loftið. Okay guys,